Bisi o waisa, bisi o waisa, chibwrwi mwtai phaio. O chibwrwi mwtai phaio. Asar talni tal bisono chibwrwi mwtai phaio. Khatung khajakhe chini bosongo tongthokma boyar tubuo. Asar talni tal bisono chibwrwi mwtai phaio. Khatung khajakhe chini bosongo. Mo mwtai kotor chibwrwi mwtai. Mo salni ang nongni electronics media ni bisingtwi hasteni jotto lukurokno kha kaham yapharo, tei jottono kaham kwrwng tongbai thung hwnwi. Mo chibwrwi mwtai belai khe kwcham, aswk kolok ang kunu history saliya. Tabuk to mo Tripura hasteni haste kotor Bharat borshoni joto jati dhormo joto bongsoni borokno mo chibwrwi mwtai bosor brum brum bisi brum brum kharchi ter hwnjago oro phailaio. Mo kwbangma bisi romwi Tripura hasteo bubagrani jorao abo khaijakmani Mailima Khuloma oro kwbangma borok diyaio, bini nukhung, bini amchai, bini sak sakni joto hamrini bagwi oro phaiwi mani thani diyai oro mabo kha kuphur baino jani jani je borok rok diyaimani obo mano. Boni bagwi tabukbo bo mo Tripura hasteo ha kotor Bharoto joto lukurokni thani tabukbo bo khoroksa bisas khaijagwi tongkho mo chibwrwi mwtai ama kotor. Aboni bagwi ang belai belai khe hambai. Angbo haino sak sak bisi brum brum phaiwi ang je sanmani ano ama yakongni kupulung khai tabuk phano ano niras khlaiya kho. Angbo haino future o je kwthang tongsak ani ama ano je sanmani khe supulungwi tongthung hwnwi ang amani thani diyaina phari. Hambai. Nwng saka kharchi ama hwnwi, phiyaba kharchi o tabuk tokhe je borok no korimani hwnkhe chibrwi, means to borok chibrwi borok mwtai, borok chibrwi mwtai ni bagwino chibrwi mwtai hwnjago. Hwnkhe kharchi tei chibrwi o kwnwi mung bai khe khum tongo je kaisa dopha taisa khe dopha kwnwi. Oro to chibrwi ni bumung, chibrwi ni bumung tongo, Mailama hwnjago, Kholoma hwnjago, oro no Ma Kali bo tongo, oro no Ganga bo tongo, kwbangma. Bo to aswk chwng jora kaisa mukhusto khai tong phano, tabuk jotono aswk sai manslabliya. Hai phano obono mano hwnwi chwng aswk bosor romwi pali tonglaio. Sir, laibuma sakhe to omo bubagra Tripur tei Maharani Hiraboti jorani simi se omo bubagra nukhungni mwtai. O bubagra nukhungni mwtai bai Tiprasa dophani nukhung kwrwngjak sir. Tabukbo Tripura hasteo bubagrani mungwi mwtai ma khaio. Lokhi Narayan mondiro bubagrani mungwi ma khaio. Tini Kosba Kalibari o bubagrani mungwi ma khaio. Mo chibrwi mwtai oro tabuk Khoirpuro bo haino bubagrani mungwino ma khaio. Tabuk rajtontro kwrwi phano mo gonotontro o phano jokhon chini paithak raja Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur thwimani pore tabukni bubagrani bupha late Kirit Bikram Kishore Manikya nobo haino sorkarni onusthan saka naharwi silai kogwi rajano rajya abhishek khaio. That is, bono Maharaj ni ghoshona ma khaio. Thik todrup tabukni mo bubagra tongo bo chini Sri Sri His Highness Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Bikram, tabuk je tongmani bobo Maharaj, he is recognized by state government. Raj Palace o DM, Chief Secretary, Guard of Honor khaiwi bono Maharaj ghoshona ma khlaio. Jodio tabuk oro democracy, democratic country, however, still he is Maharaj. Chwng jokhon Bharat Sarkar bai chukti wngphuru, Bharat Sarkar pura ma sajak, bongni pura security, Raj poribarni jottono security, there may not be Raj Shason, there is democratic, haiphano bongni pura security, bongni heritage, tabuk bo Lokhi Narayan bari o oro rajani mungwi mwtai ma khaio, tabuk Rajbari bisingo ker mwtai ma khaio, o ker mwtai o kebo ma habya, ebong ker pujani dino tabuk bo Tripura Sarkar tabuk holiday ghoshona ma khlaio. This is history, but some person, kisu kisu borok mo kubui real laibumano tabuk hunani nai tongo, abo manglak, never, abo kunu somoyo laibumano hui manglak. History repeat itself, abo chwng biswas khaio. That's okay. Sir, TTAADC government ni bwkhaktwi oroni challenge chontai rokno tal thwgwino bata rwjaknai hwnwi. Abo to chontai, rachontai. Rachontai tamo ba? What is the meaning of rachontai? Rajani nominated, raja bai gosijak borokni chontai. This is called rachontai. Tabuk chini oro rachontai para tongo. O Ramchandra Nagar bisi khopjak rachontai. Rajani amolono rachontai rokno nok songsar cholinani bagwi, mwtai pusinani bagwi bongno kaisa honorarium rwjago. Jora kaisa state government bo oro honorarium rwjago. Tabuk state government no chwng saka borokno agini rwma hai kheno honorarium rwna wngthung. Haiphano chini bubagra ADC haphango chwng phaimani yagulo chwng aro chini executive committee rok decision nakha, oroni rachontai, oroni naran, oroni wngko galem borokno kaisa honorarium rwjakna bagwi chwng decision najak. Chini kisa financial tabuk je jorao ADC tongo, dera obostao tongo bai chwng khaimaya, haiphano chwng uansugwi tongo, borokno chwng ADC ni theke phano honorarium rwjaknai. Abo bisi leglak immediately no wngjaknai. Nadi, ADC election bai tabuk mwtai chibrwi abo kunu tamo hwnwi bono somporko kwrwi. But chini ADC, tabuk ADC ni boyos 41 years wngkha. Kintu abo bo uansukna dorkar. This is the first time ADC Executive Committee taking decision, giving something honorarium to the Rachontai and Naran and Galem. Mo kom kok ya, abo chwng immediately no effect khaina bagwi try khainai. Okay.